tettheggi terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel neɣ la JSK yiwet tmeɣra tameqqrant ass n 14 n wayyur-agi n juillet ideg nella, ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre n Tizi Uzzu. D ayen i ɣ-d-iwekked uselway amɛiwen neɣ le vice-président n terbaɛt n JSK, Mass Nassim Ben Abderrahman. Bla ccek, d tagnit anda diɣenni ad d-ttwaqeddmen ileɛɛaben ijdiden i d-yernan ɣer terbaɛt n JSK. U mebla ccek diɣenni ad yili umdegger gar inaẓuren akken ad d-ikkin di tmeɣra-agi tameqqrant, ladɣa imi ara nẓer qlil unaẓur ur yewwin ara taɣect ɣef la JSK. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.